is a star! What glorious, glorious goal! Karibu na ende mwancho morigereri bugeta senikere divuno no 2.0 FM asentunda yende sumurubiri wabasane chigosoli no murubiri okoretwa sore kereri tukore Jumatatu muna nakomanya uchakera echinsa 10 chemara ko basto twajiteka hemerongene ne isano wika chitagika gosuikense masto kwenda chigosoli cheito korenda sabone to kwenda hema seyamo chinga kitore no mogeni ona se studio gaiga ngomwali baganyare kwe manyikani na inde gose hakomanya yo mwancho morigereri ngaki akoro kweli to nyare gosoya masemo kurigeria ya tegete ase chigosoli karibu sana se studio ya radio Vuno 2.0 FM andake manyomo nchumurigeria letariao na inde oigwenka kabisa asiketa senika radio Vuno 2.0 FM omwancho motegereria guso omwancho morigeria ndonsi asotorigereri tikorwa buna nabu manya buritanga nchasa marieta ngoro ku Lydia Mokaya no toregaiga ase omorobero bwabasae lechigosori amono yo mto Geoffrey Ngongo abwe ase torabe togukwanira amange abo ngo basaba to baisa goska ikyo gukora gyo kumwancho murigeri nyare go subscribe so mutando ito YouTube at radio Vuno 2.0 FM ni metando ende yons pinyare go tobwate buka tike comment ya onsabu like na go sharing ina abantu bonse bono omwancho murigeri tso se gosori ya rugby ya masemo timu yense ya Kenya ya omopiro rugby ya bosori 15 Lydia nyanyara go sokie ko sipene kia bagosori meronge toto na batatu ikira chikwende mense ya South Africa kuringano kurigeri kwao andake kuringanege kosi igia cho rugo chikwende mense ya South Africa se uko yenchi yo kwirobiri boswe mino bire byabo kuringano kuri kwao ngakiro chike kosi igia timu yense ya Kenya ya Simba si mopiro yo rugby omwancho omorigereria gose omwancho ase olibwensi bwanchete egosori ya rugby bono muna togo chaka amana rugby muna oyo mtongo ngatebire egekosi ngyabete ke kosokebwa alafu ekero korigeria egekosi ekyo babere bakobeka ekambi yabo asa amatuko atari make amatukange wikemo imeyo moche okakamega ekero korigereria lituko lya Saturday mbabwate egosori ya kirafiki amona etimi ya babwete bakogosori amona eklabu kya rugby kya UAE eyo koro kinga omokocha bwe etimu eyo nebangete kabisa alafu nekero korigeria gekosi kyabete kegosokigwa aba gosori abange betimu ya Kabras Sugar nabu bale ase elist eyo nabo korigeria amwe aba gosori gwetani 10 bale ase elist eyo Kabras Sugar ekero korigeria ke kosi kya Kabras Sugar nabu babete ababui ase champion ya Enterprise Cup na uba tanganitigora bokoranga abagosori abu mbuya baokori alafu nekero korigeria naenda abagosori bamenengai Oilers na barabu na barange 8 ikekoro kinge nambeyu telimbi owiso kuri ringa chitimu etimu ya Kabras na bige timu ya Menengai Oilers ne chitimu cha gosete se finali ya kombe kya Enterprise Cup na bige kombe kya FKF Cup gose kombe kya Kenya Cup ke goseri ya rugby andake ngete na kire gentu egesege to cha se ogochoru kwa bora bugo cha se ekosi etimu yense ya Kenya chinga kigo nchuko so ime yense ya South Africa se hamamrani gose asinjira yo kwero beli bosiwe bimino beli bosiwe aponga gete bira cho kolega imense ya Buganda talibo ngore ngio nyetenda gosenense ya Buganda chi hase bira cho cha kase ukuyili bagase kombe ke World Cup yo mwaka bwechiri bube na meronge bere ne tano nebere ase mino nebyo bira cho kolega ime yense ya Buganda bono Lydia nteturwa bwe masemo tunyari gosoa sensemo ya maminyo konkore nginga amamirani ya Diamond League nyari to koleka ne ikendi yetete na aba Kenya ntoro chiba ko kolibia hane mono mosubati Petrus Chebeta saro chekanta ko kolibia sana asimbero na kobeka chirekodi chinyingi kabisa senseme yo kominyoka ikolengani wabuna niganyari to kuruse record mo Kenya here nubira bigeta so mwaka wechirube na 15 asenseme ya doa se nonyana bu mosubati yo aidete chinsa chinge kigima kurua gose aringetse kondi 11 kakuruko bune record ya begetuno mu Ethiopia aso mwaka bwechirube ne 15 nemo enyorunga ense ya Kenya ya bere gatie chinse Lydia chiko kolibia sana hasense me iyo komnyoka
oisikoriringa haba minyokurumense ya Kenya nigo barekane bagukoribie timetinga sense moyangi kwa gocha komentera igoro yechi gosori echiga chia maminyoko nandake narariaria ime yensi ya Kenya ni muna sense minyoko minyoka omwancha omorigereri nainde ekerango koirase ensemo ya maminyoko iga iganda chikomentera ase omominyoki oyomo okoruku Reynold Cheriot oyo nero renge omobuya ase amaminyoko ye ensi engima akorekanete omwaka 2022 bono iga niga abeire kagosaba serikali nere nabarochenga amashindano a Diamond League nabwate nabwate omong'uso gocha asa abaminyoki abange isekoreng'ani umwe abaminyoki baito bagokoribia asa amaminani ayo bagokoribia asa nabwase atebire abeire gakobeka oruboru rwae gocha ase serikali anyege konyarikana ense ya Kenya nere nyare kobeka amamina nayo a Diamond League nyare kokorekana ime ense ya Kenya andake buna hesegeto chasa baminyoki baito andake mbaise gokoribia asa amaminani bono lead katotigana nayo kominyoka nteto soya mase ligi ya basubati mense ya Kenya karuto boswase ligi ya basubati mense ya Kenya entwaro renge ligi ya birege kora wasenga kintambe ne timu ya Kibera Soka Ladies abo babiri bakora ligi ya sentambe lakini tuwachikoranga chinse chomo yali baika bakabwatoke ligi eri nandake timu ya Kenya Police Bullets mbanyarite kwigera obunyangongo bwa sentunda ya kabiri gosia bugolete sesoni anda kingora ise gote baikoro ye timu ya Kenya Police Bullets aso koira obunyangongo bumwa koiga nainde omwancha omorigereri nainde togocha ase ekiminano kya basubati ase omopira bwa maguru boniga nainde nigo togokwanera etimu ya Police Bullets boni omwaka oyo 2025 na ubare ababui abwase babeire bakorusia etimu ya ngorenginga etimu kanya berege kora ese ligi esenga kindame etimu ya Kibera Soka korende ya korete namba isa tobono abwa asama mina nayo abete ka okorekana ritkorie igoro abwa se etimu ya Police Bullets babete bakonyekorera aba etimu ya Trinity chigori inye ase ligi na riesage ekero korie no omoegerio obo na abete ka okwana buna abaisika obabeire bagwetoma babeire amaswezi ngokora bare nawe metekere timu egwika yakori biyamba konyore maybe ngwetoma bari nemba bete begwetoma bagakori biya oroche ba etimu ya betege kunyora obunyangongo obunechi point emerongene ni sanure mungorengia na inde bona itimu yo hige banyoteri bakari emase mucho kanda sama minene yaka fense mo yabasubati arachi guchaka omutinyo gatana gatatu mwako yiga chinga kitimu yina ndi guchukana sentunde ende yakabira sama minene yo ekingorenginga no gosene gitambo kirekiye gucha timu yo ya Kenya Police Bullets esikorengani bumuna etimu ense obwegeri Belden Odembo musubati Belden Odemba tose komorino na timu yense ya Kenya oberega gokora biya sana na inde tose no muntu chiri kuaga chesi ko ya yego chikorekana ko bengi ya kabisa igotokote bamuya mono etimu ya Kenya Police Bullets aso ko bunyangongo na leto kubakira chingo bia sega sinke mwa korete na anne mona somo kimwa abekire boko ne kibunango igara moro bunyangongo bwe ligue ne yabasubate iga Kenya yimwa bolti season na ndiko pasabera manya chinga kimo konde mense ya gosimo chikonda sama meneni yakafa ko chako mutinyo gatana gatatu etoko bakaniria ama yakurwase MS ito yechiko soli na basae hime ya radio na 102.0 FM pone ligi enense ya Kenya nero mutimo kidogo kuruli bagocha se ebiminano bya Mozart Cup ko bosoli kwa andake timu ya Gor Mahia okolegeli kwa uroje finali ya soete nyare ko bugule unyango bwa Mozart Cup ose njere kunyago suwa bado te kunyara ekera gose diritogo te timu ya Gor Mahia Kutambe abantu bametenga Gor Mahia is the husband of Kenyan teams yani ero nabwo abanyangongo tu yani tuba maitenga barabuna ababui asekerengaki lakini ze koliga elia se bimine no bya gwango timu ya Gor Mahia yarekane timu echibano mogote banga na chio gositera butora nyome ine timu echo lakini bado timu echo ngokora ngachangere ko yengera wisi koliga na gwena cha kwa final ri bagase final ya kombe ya Mozart Cup nigo obabeteretie gose babeteretie kumakali ikabetere bandesi penalty gonya ndi barenga bakongo bari gocha kubwa na inde ingo koira ni maiga ekera nonyene kera eligi enene eraso motumoko korukare kero koligereri Gor Mahia asebonigan to
ntogo nyere titonyarore ga igasere kuna ngoboni gere number 1 igari ya getabante distance 8.10 lakini boni ga bale namba isato eyo ekoro kibado bade gasinero egasine nengongwera alafu kyatugo chage gase kimino ni kya Mozart Bet Cup abo bache seteri tukoria igoro amona etimu ya Mara Sugar, I think ni Mara Sugar. Bakakolera timu ya police nero boy go kimino ya jitase ntira ya penalty. Oise kuligelinga timu etimu ya Gor Mahia ne timu ya police bado no chira series ili kuligelinga nese liga nese ya Kenya. Oise kuligelinga no baje tase kimino ikigoro ekeba okirimne katawe. Ekatawe yebi kombe tu. Kina ora bemba kelie ne katawe jumweno ga naro police binto mbili biego bana bakora kinga nani gambe tomete sana lakini usokole police ya mota nga police nere ko chikolige lige nense akenyo nyege kumya kune timu ya Mara Sugar nyale mara nero ne getete ke kombe mara ne getete in fact timu ya Mara Sugar sai ga kombe bigete liso ne kombe kya Mozart Cup ko ngano ko lige likwane na inde se finali yede kusiba oje kumene timu ya Gor Mahia timu ya Gor Mahia yere sana kini kionzi na gara kwa siku mina neki lakini timu ya Mara Sugar in fact after timu ya Shabana ese timu ya chipu hata batezeli abange mono ne timu ya Gor Mahia timu ya FC otaiko be timu ya Mara Sugar yiwango ya rekane ko musaba tiotreli abange na nemono koro bantu mboro koro ngoro gusiba ko takibade timu ya Mara Sugar makora ke Mara Sugar ne yaba gusi lakini egento toko go kaninga ki abana baitombora bakosa de timu ya Mara Sugar na ndeso kore timu ya Mara Sugar ne gatiti timu chiko kolibia sedigi ya nensi akene ba mega yogo swa kidogo lakini koranga bado na nchera nesi ko ya lakini timu ya Mara Sugar nchera koligele bintu bire bado mbabuka tuko bwa huko bule kombe kia Mozart Cup na ndinga tenga kina kombe kira chiko bakonya sana lakini wale timu ya Gor Mahia isikori timu ya Gor Mahia ya chire segetikiriga St Sebastian Park ya point itera rusio chonsa to stranya rabo ya semino ya chiro kabire yo mweli enyorunga bono timu ya Gor Mahia nere bakwegera bunyango bwe liga nensi ya Kenya lakini bono isikori ya enjerega sene ko liboniga bindo mbili lakini isikori ya title se Lydia koranga bado ni bwato mungso bado bono no mo tapengi ligi ya nensi ya Bongereza ne nkongu lakini ligi ya Kenya ya rekane ko ngamano ligi ya Kenya sibondiga ne bwato mungso kagera no ni kiroko ligereri pressure igorogali ya timu echitintanga ninye okorokolie na okonya babwe na 9.4 isato yakwendeiga ngweto mabali timu mbia chikokori timu ngwekori mbia chikokori igona ne kera togoteba ike bon embe kwikira bon ike kento gya koroki gosegento kego chiko determine totebe nga timu ki erineganga tuyo koroki nga the real football in Kenya nabo Mozart Bet Cup nabo kobeke ligi kando Mozart Bet Cup yengo chire ya abantu munguso gose chinguru none keroko liya ya boroki ubechi timu a mbabwate ni kikanga kyo koraki kere timu netete konyora kinde gosoeraka ono Lydia keroko liya ligi ya nensi ya Kenya ase mino bitigalete chinga kidige tigate mino biri kuikomo elio lakini timu ya Gor Mahia tigate mino bitatu lakini ase mino bitatu bado kuru number 1 otabe timu ya police no erange kubulia kombe kile kini bado timu ya Gor Mahia ne watoko bwa bado nga na beko ira igo in case timu ya police kana ndiko bwe mino bya byonse bitigalete ne timu ne ya Gor Mahia ne rebwe mino bya bitatu bitigalete lakini timu ya police ekora liko abanyangongo ise kubwe mino bya byonse lakini bona baada ya mine bigewa tena bwa timu ya Gor Mahia wewe ni bwa timu ya Shabana ne timu ya Gor Mahia ne tagetobo buikorwa se timu ya FC Leopards yer mashemeji dabi ga timu ne PMS ya Kenya na boy gone bwa tagerobo bui etagere konyara korwa se timu ya police ibo igebe terisa sokoligia obonyango kolengana naye akirose ligi ye nani atabeba igabwa sogotebe ligi ayo nako abuna togote kila mtu ashinde game zake kila mtu ashinde game zake jutinga gere tukose Shabana nechi kobwato kaigobo saye 8 alafu nekiroko ligeri timu ya Gor Mahia ngochi bari gochesa ne timu ya police ikira tokorie boni gigentero chinege kombe kikere motugaiga te gochi kobwato karaisi go jubona tokomanya nabo ese egosorie ya mashemeji dabi erongere gochia seru asegetikia Raila Odinga igobana tinga geretinga Gor Mahia bago onya gose Gor Mahia ke konyoro bobui goetra se timu ya FC Leopard
bado nawe koro kinga FC kwelende police nero mpaka chikobe kumoki kabisa okwane kinga ngubwire bana ogapuna kono lakini hizo tanga kila mtu ashine mechi zake iwe minute nga Gor Mahia siko kwa bino bia bitikarete byonse iko bado umete bado police mereka tima bwese ese mepire i Gor Mahia wende naenda bano he bona ligi umete ya kongero wa kongoro lakini enyorunga wikireta like ya moyo mutinyo ugatana limo umuti umwako yiga timu ligi nense ya goseke mino ke umegete netengo yemense ya Kenya ya FKF kubende koruelieta limo bwibwe ligi yense ya Kenya gochase ke umegete netengo ya Sarongoro Africa ya CAF unenjera yamo yoko chia kobange bimino bya Champions League yorongoro Africa yo andake timu yuko timu ya Gor Mahia ne timu ne ya Police Johnson Chipoteri baga yoko bobo nyangongo bo iko bono tikatokanya tarode ingaki lakini vitevanda kwenye watanga to polisi yewe game na Shabana vintevia we don't encourage that koranga bono we match fixing na given toka zene kurwani mense ya Kenya kiro mondo tikabu mupiro Shabana ge kwa mwa kobuati gebwe na polisi ikishinda ishinde lakini omo wingo manyara tere bwango igekora estu arure no ari mino bitigara tembita to gose bibere lige yikomo elio ono tokonda somo timo kidogo tokorwa kweto gosoa ase liga nense gosese bonyango ese ense ya Bulaya fitigaba ene lidia kana tocho kokwanera igoro ya evinte binge kabisa tocho kokwanera igoro ya transfer window eresi ya top 5 ngoro jumne yalinge weekend tumetia sana ngi moko toka dia season ye lakini ainoji konta ibadae tuase no tobwati haraka sawa ina manga tocho koligeria tenago sere me Leverkusen na vinte vingi kabisa safi nero seme ya Real Madrid chinga Ancelotti abegete sabali go chiali me ya Brazil nero go chikobeka konde nyeyo go sabe kire konde nyeyo chikogire timu ya Brazil boigo ntorigere omwegere mone go timu ya Inter Milan Simon Ingazi ngasote ime ye ko sena begete miroberio ko kora chingwana ne club kya Al Ahly nenjere mo chigo soro igo mwanchu murigeto nyargo suka ikyo kora subscribe na gendere go topuati ngora ntora se ka dale yotambe You have improved as compared to
Santi na ndo mwancho muligerio radio vuna 102.0 FM tigango aligana gocha sentunde yo mwerio yo mururi wabasaya ne chigosore stora chigo kunera mange kabisa bona twarure me orgongo rwa Africa twasore me abolaya Faith Lydia ase liga nense ya Bongereza ngoro temni bintu bya ninge weekendi manga ya banta bangi ko semiringa Chelsea gotikarezike kombe ke UEFA Champions League na ende ngoro temni to twakora te timu nne entonces ese kombe ke UEFA Champions League ande no mo kwa sana mune alishabikiria Chelsea no sekundi liga bado no musasu kubuka igonga ture ni Champions League na ende gochikoro ke bantu ngaki kombe gochikoro kinwase na ke kombe ke ko soliwo koyo iko bono toba timu atio bobe kolende no jumengo ikia iko ngorenga bono wikira boni ya timu check out the top 5 just se kombe ke UEFA Champions League kometene timu ya Tottenham na gayo ko umero munyonge ke totali kwenyara nere tete kumukwana ningo otali kwenya otali kwenyara aga kama chararende ngorengi kolengana naye timu ke Eurojenga ya so tase kombe ke UEFA Champions League ndake ya so te kimungu sekipati utarojenga bonete kutoka galo sendi muke Costa so kutoka top 5 umanja umurikele na ende tokugendera korwase egoseri yense ya Chelsea ko boniga togo chakera kwanza ni timu ya Chelsea Chelsea ni timu ene na tokwana bubi togo chaka no mto Geoffrey Ngongo ga igote birenga Chelsea bono ya chire UEFA chekoro ke timu ya Arsenal na ki irandiriwa Chelsea ndo baganyerete kwanza weekend torore na kimogo chi komina na ne ozengo timori koimoki conference league kwanza kombe tukugate tayari ne linga ne chisa chitarika tokegwe ekigaro kia nona bamanyumba maite nona basenali mu maite lakini obyanto mete ekinto liko ke bana kombe bado ndege kombe korenga bado ntorinera ngo torire komba singa kintambe bona inenjira ya moyo korokinga ki bona toire ne senjera chiriteto chobu wichakare bande tukubugole bikombo gusangiri woka igo bona no UEFA Champions League mataro chipi jesi suninde tunapita nayo ligi tuete nayo conference kiro kimede to bwate tayari mwancho murigererie kerato kwendera ne ekemina ne keboni kerato kuri timu echo cyari top 5 abwase etimu ya Liverpool yanyorete koru edrona etimu ya Crystal Palace na koba ababuyigose abanyangongo ba eligio yese ya Bongereza goringa sentunde emerongo ebere bono kopando mari kwenye bago yake kupanga bone babate bikombe merongo ebere bono tatade Liverpool neno erase esa mandor bakwa babate bikombe merongo ebere no bamwete kobekeganga yabo yonsi baganya yake kombe tinge miaka ngusukere lakini nkorenginga etimu ya Liverpool ase season yiga bagose ngo yerengie sana no season iri eto wese kwali kocha kulikereria eba watukete ndigeria singa kiji chomo elio na ndite metinga iba gwerete lakini ase umwako igatoko bakerenga mbia mono ase umokiba beka na kwenye kinga babwete kombe ke UEFA Champions lakini bone timu nere ya mero ndomete bakungu wa emborobi ya bere osene namba ibere se season ngo seto kubwatania ono timu ne kyora chete timu iya oya Arsenal na yose kuligelinga ne timu ya bere ya koli biya koru minna byo muchakano mne season yete ya tangale je point 15 maniste karukuru si arwete egaita nega kombe obo kungumbori bole kambi mutalibo togo chakale etimu ya Arsenal sina ubaya sindikisa FC hatuna ubaya kana tokoligerie timu ya Arsenal na ene kirokoligerie abagosoli bari hano ene kirokoligerie koskeli kiroma itenga Arsenal ngochire gochesa nona nabo kumanyanga timu ene bwate ekikosi squad mo bwate squad yernero nabo bagocha bakora buya bachesa buya lakini kirabe kirego chimoino ranyore ndubwatiganga ya bikombe ya ganga ya bikombe ndubwate lakini mne kombe ke UEFA Champions League mwanja tukikagenda ekorakero ko nabaire mwanja tukikagenda lakini rende bade ngo ine korokinga ansera ke nendo mete ekero koligereri ase kwerende ya UEFA timu ndi wanse goita Real Madrid ine free ticket yo koirege kombe kombe kono Arsenal egeita Real Madrid home
Ikanye korawe togaika finals lakini koranga bono togatebanga atutaki koranga bono chisokoro nchirancha mwire gakombe ikyo no ninche tingwanja ango bono metento ango ntori kukwana abange baito ango twatigire nje bono na mwete mwachokera kombe ke UEFA Champions League nare gotiga gotogio mupira bono enkoyo ngende gotogino na mamnyoko ekora mwale betingo nyora ekora se no na etagitero next season we are coming season year ntu apana lile bonto bone lakini bono isikoli ese timu chete top 5 ase kombe ke UEFA Champions League chikano na libaga ya mase yamo timu bune ya Newcastle United yeranira ase kombe ke UEFA Champions League sintune ya kabiri insechi season isato nkore nginge kinege ntogete kere ekia sana uchaso mwegeria Eddie Hu asokora abasaba yekuikase kombe ke UEFA Champions League sintunda ya kabiri insechi season isato oisikoli timu ya Manchester City yaberege kosuasua sana ase season eiga na inde nkore nginga oboso kwese kombe ke UEFA Champions League eyarenge timu mungu gekora bango yaba yakiro kwa ili kurwaso kuikransa mameni ya UEFA Champions League lakini ngore nginga omokia kwetimu ya Manchester City nyarte kuibara matunda na wasose kombe ke UEFA Champions League etimu ya Arsenal yabere timu ingia season yange isato chetire ekorengani bobuna enko yegwa kanengia na ende bono koranga erabo yeisani kite konya ko goikase kombe ke UEFA Champions League nande yabete timu ya kabiri kurasi liga nensi ya Bongereza wasose kombe ke UEFA Champions League osikoli timu romni ya Tottenham na ya sose kombe ke UEFA Champions League nigo yenya tukubule kombe ke Europa League iyo timu ya Manchester United bego yabege tobo semelinga nechiko swase kombe ke UEFA Champions League wetera soko bobunyango wa Europa League lakini bintu bya chete bobe lakini ngore nginga timu ya Tottenham ne baya sose kombe ke UEFA Champions League bado insere no isikoli ngike mino babo sote weekend bado ewe ikole tu lakini bono wale kombe ke UEFA Champions onoje Kenya na bado ekena tukoligeria timu ya Tottenham ekera babwatike minano ni timu ya Manchester United na bana batogote eba ibwe yete kombe ke kimungu ulinya sae asenge njaro na emani bali gocha kubwanga ipo cha kobe lakini naona bo mani mbali ko toma mbere kinirende bali gocha kutoma timu ya Manchester United baba tabanga ase timu chitari form echiuchi isumbua sana ekolanga ni timu chire form na kikore ngene team standard chiti bato kwa timu chabo real na obako yaitera lakini bone timu ya Tottenham okoranga ya baingire to ko yaringense yabo timu ya Tottenham oko bakwa yense yabo kenyora nonje timu ya Manchester United kolanga no koli kwa no koli squad yo ka Manchester United yabo teri tukilio no ko tange timu ingoirere kombe lakini bone okoranga Tottenham ibajite kwa kamna chi underdog baka kasa kabisa ikabidi bakerea kombe kile ya UEFA Europa League na kwenda cheli bakase kombe ke UEFA Champions League bone timu ya Manchester United season yekocha oni ngati mugete kore weekend ore ngati nga mpaka libiye ko sebado mali uneli mani uneli unless to tebugo se umwegerio baya chakole akwa nini kikoskeli because change maybe 1-2 kabereka change strategy torore gose mbache form lakini bono Manchester United ni timu nene na ande bono etariko kolibia usikulike bono nga next season mbaka bwati ngento bakosa ngoro weekend gatoba chinga kitorenga mbache bakolibia tokotikana nayo ya liga nensi ya Bongereza tiwana tosoya se chingu machukura na koni amba bosalia se ligi au Lydia usikolike libuna bono ligi chirete chitimono ngoro kichire chikanga au chukwani aba bosalia tumaitikuru sensemo yao omwegeria Ten Hag iranime ya Leverkusen ekerengeri kia ongeriki umwancha umurigere na ndikira to gocha abwa sensemo ya chi transfer maiga yo Manchester United orabeire sko ase engaki woni gabna cheta se etimu ya Bayer Leverkusen none kira renge Manchester United na kwale kwa rega siambi ya renge lakini ama tokyo andake akamuanga akora yona bachezaji barenga babe abana uranyoro muchando no arurengora lakini boni gabna ra se etimu ya Bayer Leverkusen oino omworokia what experience ikubona bekora kinge kirachira se timu eri nachi koleta amatoke amanga nachi koleta change se timu eri nkorengi ogosa kwa email Leverkusen nkorengi bado Leverkusen ni timu ingia sana naende kwa sasa liga nense ya Ujerumani naende nkorengi nga
na chiko yakonyesana timu ya Manchester ya Bayer Leverkusen yekolenganiwa nga njokora kwane kera ko abutetu men mukuru timu ya Manchester United umegerite na gitabu ate mamacho lakini kolende kolengane kosi kirime timu ya Manchester United bado ngetakere kuligererwa na ndake gise kubatu yonse bero tabachisaje bangao at least etimu ili ne changake na ende bono ngoirere ngakikorosi timu maetenaro lakini bono kwasokwa ime ya Leverkusen Erik ten Hag gwikachi kwa kibirengo bya ebyo wegeria asibikirete na tige ko bagento kyo kogosa korro muegerio liga ko libi me digene ya Germany ekolengani me timu ya Manchester United korokinga no mwambute temeremo tarinje na bwato mochando Manchester United yenyene ne bwato mochando tumeti ngoro wachezaji gosene opotenere timu hiyo na bwato kokomo lakini aina ya Leverkusen na Erik ten Hag maiga yako sokorwa se club ya Leverkusen boigo omegere monde bwe timu ya Leverkusen safi adonso sere me Real Madrid ngwara kuna gatavanga olibono no muchaka no bwera era nwirali noni chomete Real Madrid umete Real Madrid kero monta gotamani gochezera nono mwana ukina bono umukolinga okogosalingo umukolinga timu kyote tochezera so kumagwa gotama Real Madrid ngo Real Madrid abono nikire Alonso ngoswari me Real Madrid lakini bono timu hiyo ya Real Madrid isikurigelinga season ye bado yero ya chetenga moramumo tero chikikombe kindi kia mane retogeri gekolengani nga bono omwegeri Ancelotti mega yo kweneki nga bono gabiangire ochire Brazil ochikwegereti timu ense ya Brazil ngorengi nga ogosoka kwa Ancelotti kolengana naye no bosoko ari gutuba gose ne rebuyo montasoke kero montaberira asemono na betoke irosoka Origa gutamira gochi nabo igo koko nabo toro chinge keraso ira se club ke Real Madrid umwegeri Alonso nkorenginga arachiko kolibia na Ancelotti koso imense ya Brazil koigere timu yense ya Brazil ngorenginga bono naro nachiko kolibia sana na koreke birengo bia obwegeri ngorengi ainega ti ari arese echiro yokuru na konia babo sore kura siligi au oime ya Ulaya na yanda mange korenda sengenje yebiro Lydia ngorenginga tikatukutorera moro bili tukubalera waba saine chikosoli ngorenginga eike koja tumwaliganeria mange na ndagende kotekara radio 102.0 FM na chi kogenda kuwa mange korwa senseme ye chikosoli korenda sebono no moro bili waba sae na chikosoli ngorenginga Lydia kwa jote yo mwancho mulige dingana lya oli mwelio toko endelete ko kora uchiabu omwancho omorigereria gosto omwancho motegereria nche ngoira libageri koira nelingambia sengenjo kwa irire chinga kichiao kwa nyarire gotegerera twabere to koranderia seri tukoria lero ninde no kwegena ngaga bwasi comment kwa rikire kemo kabere iga gose kwalikire comment yao keriora atake maybe next time torabe togo kunerake na washeire ushetu ulike kera kemo igo na riogo na intogo tuwa monguso irio litukolinde tokaleki tonyare kutwara moyo ibo koletera andonsi ali abere kagwateka imeye chigosori. Asante sana mwancho mo ligereria mnana gote inje nguru kwa Geoffrey Ngongo kwa tro moro bili kwa basane chigosori kire tukule Jumatatu aigana gote itokutwara chinsa gusijita ikemero ngenene isano ikense ya muto kwa na chigosori cheito kurume yeliro bali agusi buika chinse cheisuko ase chigosori chonsi pi tigango kanilio botegere liburu biyemi gataseni kare dio buna yenda gutobwate nje nguru kwa Geoffrey Ngongo to mrani Jumatatu wiki gocha.